Abo khe musui. Nase de ko. Musui. Sida hunta. Mo tam bwthai sini baigra di. Boroni. Town yani Tiprasa rok khe si sini glak mo. Kwrwi phan ta muti ba muti simi si kema msio. Naha di. Mui masing bwthai iko muya, wandal di muya rok ta phamani tongkho chini bagano iko mui masing, muya, taibo tongkho muya thumjak ya khu bagano, hokphuru phaimani, aro kongsa aro kongnwi thumbai khe abo bek sapungnai. Mui masing iko naha di, awanduru, godok, mosideng cha di, bono jesa bai phano. Aswk khe thas khe thogo, mui masing awanduru khe tei wahan tohan nangya. Mo joto bwchwlwi gwnang pona pona. Chwng khai maso waisa rok se masa ya. Bui o lungani borok yang sakani borok hwnkhe mwkhra bai borok mang. Chwng khe bumung simi se gisti malik hwnphano je bui kari kwlangma se o khepe chwng bagan salnwi saltam hok tong phaikha bwla. Hwnkhe bui phairak liya khakrak liya hwnkhe asani bwchwlwi khaui bwthai thai tongkhai chwng jora chakha ta. Tha swngwi tongkha naha di. Telamra rogo swngma kg 200 rok hwno, sobo se 20 taka rok. Chini mo khe 300 rok phalma nang. Aboni slai kaham abo to kohoi paikari. Chini mo ta buphangni se taja taja puna puna. Nai tong di. Mui masing norokni khe kebo kwrwi phunuk bo maya. Eko mo khe muya naha de kahama wandal ni. Tei se tongkho thumbai yakho bagan bisingo. Chwng bagan hokphuru phaiwi khitar kabu baimani. Hambai narwkha aswk nang khitung.